מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף נ ג עמוד א'. לאמיר נעמען דף נ ב עמוד ב' די לעצטע זעקס שורות. צבע את הקטורת על הגחלים. כהן גדול איז אנגעקומען אינעווייניג אין קדשי קדשים. ער איז גרייט צו מאכן עבודת הקטורת. איז צבע, ער מאכט דא א הויפן פון די קטורת אויפן גחלים. לאמיר זיך קורץ דערמאנען, די גחלים ליגן אויף א מחתה, און ער קומט יעצט אינעווייניג אין זיין האנט האלט ער די קטורת, און ער דארף אראפמאכן, ער לייגט א הויפן פון דעם קטורת, לייגט ער עס אראפ יעצט אויפן גחלים. איז די ערשטע זאך וואס די גמרא דערמאנט איז, תנן, כמאן דאמר צוברה. דו זעסט די לשון המשנה איז צוברה, צוברה מיינט ער מאכט דא א הויפן. דף מ ט עמוד ב' האבן מיר געהאט א מחלוקת, ווי אזוי מאך איך דעם קטורת? צוברה, מאך איך א הויפן דערפון? ס'נעמט טאקע אביסל לענגער ביז די פייער כאפט זיך אן, אבער איך מאך א שיינע הויפן דערפון. אדער ניין, מפזר, איך שפרייט עס אויס איבער די גאנצע גחלים. און אויף דעם זאגט די גמרא, היות דו זעסט זיך די לשון דא ווערט גענוצט צוברה, פארשטיי איך אז די משנה האט פארשטאנען, די וועג וואס מען מאכט איז מיט א הויפן, מען הויפט אויף די קטורת אויפן גחלים. זאגט די גמרא אבער, תני חדא צוברה פנימה שהיא חוצה לו, אונז האבן צוויי ברייתות, איין ברייתא זאגט אונז, די וועג וואס האט אראפגעלייגט דעם קטורת איז געווען מיט א motion, דאס הייסט, ער גייט צום סוף פון די כלי, די כלי וואס איז פנימה וואס איז מער אינעווייניג, מער towards מערב, מער towards די קדשי קדשים, און ער הייבט אן דארטן, ער עפנט זיין האנט, ער מאכט א הויפן, אבער מיט א motion, ווען ער שלעפט צוריק זיין האנט towards זיך. דאס הייסט, ער הייבט אן ביים סוף פון די כלי, ער עפנט זיין האנט, ער לאזט אראפפאלן, אבער ער שלעפט זיין האנט צוריק צו זיך. ותניא אידך, כ'האב נאך א ברייתא, וואס די צווייטע ברייתא זאגט אונז אנדערשט, צוברה חוצה שהיא פנימה לו. פארקערט, דו הייבסט אן ביים כלי וואס איז מער חוצה, וואס איז מער צו אינדערויסן, און דו גייסט אויף אריין, דאס הייסט איך עפן מיין האנט, בשעת ווען מיין האנט גייט אוועק פון מיך, מער אריין towards די קדשי קדשים, מער towards די ארון, און איך לאז אראפ דעם קטורת בשעת מעשה ווען איך עפן מיין האנט. כאילו אויף א וועג פון זיך, און ער גייט ווייטער אויף ארויס. אמר אביי, זאגט אביי, okay, איך האב דאך דא צוויי ברייתות, וואס האט ער געטון? טו איך פון זיך און ווייטער, אדער ניין פון ווייטער און איך שלעפ צו זיך? און אויף דעם זאגט אביי, תניא, תנאי היא, דאס איז א מחלוקת תנאים, כ'האב איין ברייתא זאגט מען אזוי, איין ברייתא זאגט מען אזוי, דאס איז קלאר א מחלוקת תנאים וויאזוי מען האט עס געטון. ואמר אביי, זאגט אביי, מסתברא כמאן דאמר פנימה שהיא חוצה לו. ס'איז מסתבר אזוי ווי דער ערשטער מאן דאמר, אז ער הייבט אן פונדערויסן און ער שלעפט עס towards זיך. פארוואס? זאגט ער אזוי, דתנן אונז האבן געלערנט, מ'זאגט פאר'ן כהן גדול, פאר'ן כהן וואס מאכט דעם קטורת א גאנץ יאר, נארמאל נעמט מאכט מען דאך דעם קטורת אינעווייניג אויפ'ן קליינעם מזבח, זאגט מען פאר'ן כהן, מלמדין אותו, היזהר, געב אכטונג, שלא תתחיל מפניך שמא תכבה. הייב נישט אן אויף דיין זייט, ווען דו לייגסט אראפ דעם קטורת אויפן קליינעם מזבח, אז דו וועסט אנהייבן גלייך ביי דיך און וועסט אראפלייגן דעם קטורת און דו גייסט מיט די motion ווייטער פאראויס, קומט אויס אז דיין האנט איז אויפן פייער אדער העכער די פייער, העכער די רויעך, אסאך לענגער. ווייל די מינוט וואס דו לייגסט אראפ דעם קטורת, כאפט זיך אן די פייער דערפון, און אז דו האלטסט דיין האנט איבער דעם וועסטו דיך פארברענען. איז פארדעם הייב אן פון דערווייטענס, לייג עס אראפ דארטן, און הייב אן שטאטליך אוועקצוגיין, און אזוי וועסטו דיך נישט פארברענען. איז פארדעם זאגט ער איז מסתבר דא אויכעט, די כהן גדול יום כיפור, ווען ער זאל מאכן א עבודה, טעכניש איז פשוט אסאך בעסער פאר אים, אז ער הייבט אן פון דערווייטענס, דארטן הייבט זיך אן די smoke ארויפצוגיין, און פון דארטן נעמט ער אוועק זיין האנט, און אזוי גייט ער זיך נישט פארברענען. און פארדעם זאגט ער, מסתבר, אזוי ווי דער ערשטער מאן דאמר כמאן דאמר פנימה שהיא חוצה לו. זאגט די גמרא תנו רבנן. איז לאמיר דא אנקוקן צוויי פסוקים. די תורה זאגט אונז פאר'ן קטורת, זאגט אונז די תורה ונתן את הקטורת על האש לפני ה'. זאגט אונז די תורה זאלסט לייגן דעם קטורת על האש לפני ה'. מ'וועט שוין זען וואס דאס מיינט. און דעמאלס וכסה ענן הקטורת את הכפורת אשר על העדות ולא ימות. דאס איז איין פסוק, פרשת אחרי מות, פרק טז פסוק יג. ס'דא נאך א פסוק אין די זעלבע פרק, פסוק ב', זאגט אונז די תורה אזוי, ויאמר ה' אל משה, דבר אל אהרן אחיך, ואל יבא בכל עת אל הקודש, ער קען נישט סתם אריין קומען דא אין קדשי קדשים, ואל יבא בכל עת אל הקודש, מבית לפרוכת אל פני הכפורת, אשר על הארון ולא ימות, כי בענן אראה על הכפורת. ווען קענסטו יא אריין קומען? ווי מען דרש'נט אין פסוק, כי בענן אראה על הכפורת, ווען ער קומט מיט די ענן, ווען ער קומט מיט די מעשה קטורת, דעמאלטס קען ער אריינגיין אין קדשי קדשים, אבער סתם אזוי קענסטו נישט אריינקומען דארטן. איז די גמרא גייט יעצט צונעמען די צוויי פסוקים און אביסל מסביר זיין וואס טוט זיך דא. זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, ונתן את הקטורת על האש לפני ה'. אזוי ווי ס'איז געשטאנען אין פסוק, זאגט אונז די תורה, ונתן את הקטורת על האש לפני ה'. דאס איז בעצם פסוק י"ג. זאגט ער אזוי, לערן איך פון דעם, שלא יתקן מבחוץ ויכניס. דער כהן גדול זאל נישט אנהייבן מיטן קטורת אינדערויסן, איינמאל ס'ברענט שוין, איינמאל דער רויעך קומט שוין ארויף, און דעמאלס זאל ער אריינגיין אין קדשי קדשים. פארוואס וואלט איך געהאט א צד צו זאגן אזוי? זאגט ער אזוי, לערן נישט אזוי, ווייל להוציא מלבן של צדוקים, ווייל ס'דא אנדערע וואס זיי האבן יא געלערנט אזוי. וואס טוען זיי? שאומרים זיי זאגן, יתקן מבחוץ, ויכניס, און דעמאלס ערשט זאלסטו אריינברענגען דעם קטורת. מאך דעם גאנצן קטורת אלעס אינדערויסן אינעם היכל, יעצט די smoke קומט שוין ארויף, מען האט שוין געמאכט דעם קטורת, יעצט קען מען אריין אין קדשי קדשים. פארוואס? ווייל מאי דרוש, וואס האבן זיי גע'דרש'נט? די צדוקים זאגן אזוי, תורה זאגט אונז, כי בענן אראה על הכפורת. זאגן זיי, וואס מיינט דאס כי בענן אראה על הכפורת? מלמד שיתקן מבחוץ ויכניס. זאגן זיי, די תורה זאגט אונז דאך קלאר כי בענן, מיט א ענן, דעמאלס זאל ער ווערן געזען. און אויב אזוי, דאס הייסט איך מוז מאכן די ענן אינדערויסן, איך מוז צוגרייטן די קטורת אינדערויסן, און דעמאלס קען ער אריינקומען. און פאר דעם זאגן חכמים ניין, תורה זאגט אונז ונתן את הקטורת על האש לפני ה', ווי זאל איך עס מאכן? אינעווייניג לפני ה', דארטן זאלסטו גיין מאכן די מעשה הקטורת. אמרו להם חכמים, און חכמים האבן זיי געזאגט והלא כבר נאמר ונתן את הקטורת על האש לפני ה'. די צדוקים, ווי קענסטו קומען זאגן מ'זאל צוגרייטן דעם קטורת אינדערויסן, די תורה זאגט אונז דאך ונתן את הקטורת על האש לפני ה', ווי זאלסטו עס מאכן? לפני ה'. און אויב אזוי קען איך נישט האבן אזא הוה אמינא, איך קען נישט האבן אזא צד אז איך מוז צוגרייטן דעם קטורת אינדרויסן. איי עסטו פרעגן, אם כן מה תלמוד לומר כי בענן אראה על הכפורת, וואס לערן איך פון דעם תורה ווען די תורה זאגט מיר כי בענן איז דאך משמע אז איך מוז אנקומען דארטן מיטן ענן. נאר וואס זאגט דער מלמד שנותנים בה מעלה עשן? זאגט ער, הגם די קטורת ווייסן מיר געמאכט פון 11 spices, און די 11 spices איז הלכה למשה מסיני, און די מעלה עשן ווערט נישט דערמאנט דארטן, זאגט מיר די תורה, כי בענן אראה על הכפורת, ס'מוז זיין דא א ענן, און די ענן גייט שיין ארויף ווי א שטעקן, און ווי אזוי קען איך צוקומען צו אזא סארט זאך? ווי קען איך achieve ן די סארט result? דאס איז ווייל איך לייג אריין א spice וואס הייסט מעלה עשן. און דאס וויל אונז די תורה אויסלערנען. אבער נישט אז די תורה וויל דיר זאגן, גיי צוגרייטן אינדערויסן דעם קטורת. אוודאי נישט. צוגרייטן דעם קטורת דארפסטו מאכן אינעווייניג. וואס לערן איך כי בענן? זאלסטו וויסן ס'איז דא א spice וואס הייסט מעלה עשן, און דאס דארף איך אריינלייגן דארטן. ומנין שנותנין בה מעלה עשן? פרעגט די גמרא א מינוט, ווי ווייס איך אז איך לייג אריין מעלה עשן? וואס בעצם איז א אינטערעסאנטע קשיא דאס, וואס הייסט, האב איך יעצט געזאגט? נאר די גמרא דאס באלד address ן, און באלד מסביר זיין פארוואס איך דארף נאכאמאל האבן אזא סארט קשיא. זאגט ער אבער שנאמר וכסה ענן הקטורת את הכפורת. זאגט מיר די תורה וכסה ענן הקטורת, ס'מוז דא זיין א ענן קטורת, זאלסטו וויסן, דו מוזט אריינלייגן א זאך וואס מאכט אז איך זאל האבן א ענן, ס'מאכט זאל האבן דעם רויך וואס זאל ארויסגיין. און פונעם סוף פסוק לערן איך דארטן, הא לא נתן בה מעלה עשן, או שכיסה אחת מכל סממניה, זאלסטו וויסן, חייב מיתה, ווי די תורה זאגט אונז, אשר על העדות ולא ימות, אז דו האסט פארפעלן עפעס פון דעם, עס פעלן איינע פון די spices, ס'וועט דיך פעלן די מעלה עשן, זאלסטו וויסן, ולא ימות, אז דו האסט עס פארגעסן, עסט עס נישט מאכן, און עסט עס מקטיר זיין אזוי, זאלסטו וויסן חייב מיתה, אז דו ביסט חייב מיתה. איז עד כאן בעצם האבן דא די פסוקים וואס מען האט עס יעצט דורש געווען. ונתן את הקטורת על האש לפני ה', איין זאך וואס איך האב געדרשנט פון דעם, כי בענן אראה על הכפורת, דאס איז בעצם וויכטיג פאר אונז, זעה איך פון דארט אז מען דארף אריינלייגן מעלה עשן, וכסה ענן הקטורת את הכפורת, נאכמאל מעלה עשן, אשר על העדות ולא ימות, זאלסטו וויסן אז דו פארגעסט איינע פון די spices, צו דו האסט נישט אריינגעלייגט מעלה עשן, דו האסט מקטיר די קטורת, זאלסטו וויסן ביסטו חייב מיתה. און אויף דעם פרעגט די גמרא אזא שאלה, ותיפוק ליה דקא מעייל ביעור ריקנות. די לעצטע פסוק, אשר על העדות ולא ימות, פארוואס דארף איך האבן דעם פסוק זאג מיר אז דו גייסט נישט אריינלייגן חייב מיתה? איך האב נאך א פסוק דערפאר. תורה זאגט אונז, ויאמר ה' אל משה דבר אל אהרן אחיך, ואל יבא בכל עת אל הקודש, קום נישט אריין ווען דו ווילסט, ולא ימות, און אויב יא, וואס איז די וועג וואס דו זאלסט יא אריינקומען? כי בענן אראה לכפורת, די איינציגסטע וועג וואס דו קענסט אריינקומען איז מיט א קטורת. וואס מיינט א קטורת? אז איך האב אלעס אריינגעלייגט. און אז דו וועסט נישט אלעס אריינלייגן, קומט זיך דיר מיתה. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, וואס דארפסטו מיר קומען זאגן אשר עלה על העדות, אשר על העדות ולא ימות, זאגסטו מיר מיט דעם, דאס איז א לימוד אז אויב גייסטו פארפעלן עפעס, גייסטו אריינקומען מיט א האלבע קטורת ביסטו חייב מיתה. יא איך ווייס שוין דאס, די תורה זאגט מיר קום נישט אריין, קום נישט אריין אינעווייניג, ווייל זאלסט וויסן אז ס'וועט עפעס פעלן, האסטו א ביאה ריקנית, דו האסט עפעס א ביאה שלא לצורך, דו קומסט אריין, און נישט אויפן ריכטיגע סיבה. ס'פעלט דיך עפעס, איז דאס א ביאה שלא לצורך. וויאזוי מעגסטו יא אריינקומען? מיט א גאנצע קטורת! איז וואס מוז איך האבן דא צוויי פסוקים, נאכאמאל זאגן זאלסטו וויסן ביסט חייב מיתה, בעצם וואס פעלט דאס אויס? אויף דעם זאגט די גמרא, אמר רב ששת, זאגט רב ששת, הכא במאי עסקינן, כגון ששגג בביאה והזיד בהקטרה. איך האב טאקע צוויי פסוקים. איין פסוק רעדט זיך פון ביאה, איין פסוק רעדט זיך פון הקטרה. און אויף דעם זאגט מיר די תורה אזוי, איך קען אמאל זיין א שוגג אויפן ביאה, דאס הייסט איך האב נישט געוואוסט אז איך מעג נישט אריין קומען אזוי, איך האב נישט געוואוסט אז איך גיי זיין חייב מיתה, פארדעם בשעת ווען ער קומט אריין און ס'פעלט אים דא spices, פארן אריין קומען האט ער געמיינט דאס איז okay, מקריב זיין דאס האט ער געוואוסט. איז פארדעם וואלט איך פארשטאנען okay פארן ביאה קען איך אים נישט מחייב זיין מיתה ווייל ער איז א שוגג, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן יא ביסט גערעכט פארן אריינקוקן דא דוקא פאר דעם ביסטו נישט חייב מיתה, אבער דו ביסט חייב ווייל דו האסט געהאט א הקטרה דא, דא האסטו געהאט מקטיר געווען א זאך, דו ביסט געווען א מזיד, דו האסט געוואוסט דו טארסט נישט מקטיר זיין אז ס'פעלט עפעס, און דו האסט עס יא געמאכט, אויף דעם זאגט מיר די תורה, רבי דו ביסט חייב מיתה. דאס הייסט כ'האב טאקע צוויי, און איך דארף בעצם נישט האבן צוויי, נאר איך דארף יא האבן צוויי, ווייל ס'קען אמאל זיין אז פאר די ביאה בין איך נישט חייב מיתה, און פאר די הקטרה בין איך יא חייב מיתה. און פאר דעם זאגט מיר די תורה צוויי פארשידענע זאכן, זאלסטו וויסן אמאל איז דא פאר די ביאה פאר דעם ביסטו חייב מיתה, אה דו האסט נישט געוואוסט ביסט געווען א שוגג, דו מיינסט ביסט okay יעצט, ניין זאלסטו וויסן פאר הקטרה פאר דעם ביסטו אויכעט חייב מיתה. רב אשי אמר, רב אשי גיבט א צווייטן תירוץ און ער זאגט, אפילו תימא הזיד בזו ובזו. איך קען זאגן ער האט געוואוסט, ער האט געוואוסט, ער איז געווען א מזיד סיי פארן אריינקומען, ער איז געווען א מזיד סיי פארן מקטיר זיין. אויב אזוי פארוואס דארף איך האבן צוויי פסוקים? פארוואס דארף די תורה מיר דאס צוויי מאל איבער'חזר'ן? און אויף דעם זאג איך דיר אזוי, כגון דעייל שתי הקטרות, אחת שלימה ואחת חסרה. דער כהן קומט אריין דא אין קדשי קדשים מיט צוויי קטורת אין די האנט. איינס איז א קטורת, ס'פעלט גארנישט, ס'איז אלעס גוט, ס'איז אלעס פיין און וואויל. די צווייטע, דא פעלט אים עפעס. לאמיר מאכן דעם חשבון. אביאה לא מיחייב. פארן אריינקומען, כ'קען אים נישט מחייב זיין. קומט אריין א ביאה שלא לצורך? קומט אריין אן א קטורת? ניין, אין די האנט האלט ער א גוטע קטורת. so ווען ער קומט אריין פארן ביאה אליינס פאר דעם קענסטו נישט מחייב מיתה זיין. דהא עייל ליה שלימה ווייל למעשה קומט ער מיט א גאנצע קטורת. אבער הקטרה מיחייב. פאר מקטיר זיין, דא ביסטו חייב. דקא מקטיר קטורת חסרה. ווייל אין א צווייטע האנט האסטו געהאט א קטורת, וואס די קטורת איז נישט קיין פולע קטורת, און די קטורת פעלט דיך עפעס. און אויב אזוי פאר דעם זאלסטו וויסן, פאר דעם ביסטו יא חייב מיתה. און פאר דעם דארף איך האבן ווייטער ביידע פסוקים, איך קען אמאל זיין אויפן ביאה ביסטו נישט חייב, אויפן הקטרה ביסטו יא חייב, און פאר דעם האב איך איינס פאר די ביאה און איינס פאר מקטיר זיין. איז אמר מר, האט מען פריער געלערנט, ומנין שנותנין בה מעלה עשן, האט מען פריער געזאגט, פון ווי ווייס איך אז דו דארפסט ברענגען א, דארפסט אריינלייגן די מעלה עשן אינעווייניג, תלמוד לומר וכסה, זאגט אונז די תורה וכסה ענן הקטורת את הכפורת, זאלסטו וויסן ס'איז דא א דין דו דארפסט אריינלייגן אינעווייניג די מעלה עשן. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דו זאגסט מיך דארף האבן די וכסה? הגם עס האבן שוין פריער געהאט א פסוק כי בענן אראה לכפורת, האט מען שוין געזען זאלסטו וויסן אה מען דארף אריינלייגן מעלה עשן, זאגסטו מיר נאכאמאל וכסה מען דארף אריינלייגן מעלה עשן. און אויף דעם פרעגט די גמרא קרא לקרא? וואס, איך דארף האבן צוויי פסוקים? איך דארף האבן צוויי פסוקים וואס זאגן מיך זאלסטו וויסן, ס'איז דא א דין מ'דארף אריינלייגן מעלה עשן, כי בענן אראה לכפורת, איינמאל מעלה עשן, וכסה ענן הקטורת את הכפורת, נאכאמאל מעלה עשן, צוויי דארף איך האבן? קרא לקרא? איין פסוק דארף האבן פארשטערקונג פון א צווייטן? אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, הכי קאמר, איך האב טאקע צוויי, און איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס איך האב צוויי. זאגט ער אזוי, הכי קאמר, אין לי אלא עלה מעלה עשן. איך וואלט געמיינט ווען די תורה זאגט אונז ערשטע פסוק, וואלט איך פארשטאנען, וואס איז די עיקר וואס איך דארף אריינלייגן דא? וואס איז די מצוה וואס די תורה פארלאנגט מיר איך זאל אריינלייגן, איז די בלעטל. די בלעטל וואס הייסט מעלה עשן, דאס דארף איך אריינלייגן אינעווייניג אין קטורת, דאס איז דאס וואס געבט מיר דעם כח, דאס מאכט וואס זאל שיין ארויפגיין די smoke. אבער עיקר מעלה עשן מנין, ווי ווייס איך אז איך האב נישט די בלעטלעך, איך האב נאר דעם שורש פון די מעלה עשן plant, דאס לייג איך אריין אינעם קטורת, בין איך מיט דעם יוצא צו נישט? אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן תלמוד לומר וכסה, זאגט מיר די תורה איבער, וכסה, כי בענן הראוי לכפורת, די plant, דאס איז בעצם די עיקר די בלעטל אליינס, האסט נישט דעם בלעטל, האסט נאר דעם שורש, פיין, איך חזר עס איבער נאכאמאל, וכסה ענן הקטורת, דאס איז אויכעט okay. אמר ליה אביי, זאגט אים אביי איין מינוט, והא איפכא תניא, דו מאכסט דא כאילו אזוי, די בלעטל דאס איז די עיקר, די שורש, אז דו האסט נישט דאס קענסטו לייגן דאס, און אויף דעם פרעגט ער והא איפכא תניא, תניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, נתן בה עיקר מעלה עשן, אויב לייג אריין די עיקר מעלה עשן, היה מטמא, נישט אויב, ס'הייסט ער האט געלייגט, די נתן, די תניא, אונז לערנען קלאר אזוי, נתן בה עיקר מעלה עשן, ער לייגט אריין די עיקר מעלה עשן, דאס איז וואס ער לייגט אריין לכתחילה, די שורש, די ווארצלעך פונעם plant, און שפעטער וואס איז געשען איז היה מטמא ועולה כמקל, די רויעך גייט ארויף אזוי ווי א שטעקן, עד שמגיע לשמי קורה ביז ס'קומט אן צום דאך, וכיוון שהגיע לשמי קורה, די רויעך קומט אן אין קדש קדשים צום דאך, ס'האט נישט וואו צו גיין, ממשמש. ויורד בכתלים, הייבט עס אן אראפצוקריכן די ווענט, עד שנתמלא הבית עשן שנאמר והבית ימלא עשן, די פסוק שטייט נישט דא ביי אונז ביי יום כיפור אבער מ'לערנט עס אריבער צו דא אויכעט, און פאר דעם זעה איך דאך קלאר פון דארטן אז די וועג וואס מ'האט געמאכט די מעלה עשן איז נישט געווען ביים אריינלייגן בלעטלעך ווי דו האסט געוואלט זאגן כי בענן, אה די בלעטל דאס איז די עיקר, ניין די עיקר איז די ווארצלעך, גראדע דו האסט נישט די ווארצלעך אפשר קען איך אריינלייגן א צווייטע זאך אויכעט, און פאר דעם פרעגט ער ווי קענסטו מיר זאגן אזא פשט? אלא אמר אביי פאר דעם זאגט אביי הכי קאמר דאס איז פשט, אין לי אלא עיקר מעלה עשן, זאלסטו וויסן, די עיקר וואס איך דארף אריינלייגן זאגט מיר די תורה, לייג אריין די ווארצלעך, דאס איז די בעסטע וועג דאס איז די שטערקסטע זאך, און אזוי וויל איך בעצם זאלסט עס מאכן. אבער אויך אז דו האסט נישט, נאר עלה מעלה עשן מנין, ווי ווייסטו קענסט אריינלייגן א בלעטל, די עלה, די בלעטל פונעם מעלה עשן, ווי ווייס איך אז דאס איז אויך okay? תלמוד לומר וכסה, זאגט מיר די תורה וכסה, דאס הייסט דרייט ער עס אויס און ער זאגט אזוי, כי בענן הראוי לכפורת, די שורש, דאס איז די עיקר. האסט נישט דעם שורש, פיין, דעמאלס וכסה ענן הקטורת, קענסטו אריינלייגן די בלעטלעך אויכעט, אבער וואס איז די עיקר? די שורש איז די עיקר, אז דו האסט נישט דעם שורש קענסטו גיין נוצן דעם בלעטלעך אויכעט. רב ששת אמר, רב ששת גיבט א צווייטן תירוץ. נאכאמאל, אונזער שאלה איז געווען איך האב דא צוויי פסוקים וואס ביידע זאגן איך דארף אריינלייגן מעלה עשן, און דאס איז געווען אונזער שאלה פארוואס דארף איך דאס האבן? זאגט רב ששת אמר אין לי אלא אוהל מועד, ווייל אז איך וואלט נאר געהאט איין פסוק וואלט איך פארשטאנען אזוי, יום כיפור אין די אוהל מועד אין די משכן, דארטן דארף מען אריינלייגן די מעלה עשן, שבמדבר שילה בית עולמים מנין, ווי ווייס איך אין מדבר שילה, אין בית עולמים, ס'הייסט אין בית המקדש, דארט יום כיפור ווער זאגט מען דארף אריינלייגן די מעלה עשן, תלמוד לומר וכסה, זאגט מיר די תורה איבער זאלסטו וויסן וכסה, די דאפעלטע לשון קומט צו זאגן נישט נאר אינעם אין משכן, נישט נאר אין משכן יום כיפור דעמאלטס דארף מען אריינלייגן מעלה עשן, נאר חזר עס איבער וכסה זאלסטו וויסן איך בין דיר מרבה אפילו שפעטער אויכעט, שפעטער אין משכן, צו קדשי אדער סתם בית המקדש, דארטן יום כיפור האט מען אויך געדארפט אריינלייגן די מעלה עשן. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא האי מובכן יעשה לאוהל מועד השוכן אתם נפקא, דארטן צו זאגן אז אין בית המקדש, שפעטערדיגע יארן נישט נאר אין משכן האט מען אויך געלייגט די מעלה עשן יום כיפור, דאס דארף איך נישט האבן, איך דארף נישט האבן א דאפעלטע לשון דערפאר, ווייל די תורה זאגט אונז קלאר ובכן יעשה לאוהל מועד השוכן אתם, וואס איך וויל ארויסלערנען דארט, נישט נאר די פאר די זאכן וואס מען האט געשפריצט אינעווייניג קדשי קדשים דארף איך מאכן, נאר יעדע זאך די גאנצע עבודת יום כיפורים, די זעלבע וואס איך האב געמאכט דעמאלטס, דארף איך מאכן אלע יארן. און אויב אזוי דארף איך דאך נישט האבן קיין עקסטער פסוק וואס זאגט מיר אה, גיי מאך מעלה עשן אלע יארן. נו דאס ווייס איך שוין, ובכן יעשה לאהל מועד השוכן אתם. אלא זאגט די גמרא הכי קאמר, אין לי אלא ביום כיפורים, כ'וואלט געמיינט אז די גאנצע דין פון מעלה עשן, דאס איז נאר א דין פון יום כיפור, בשאר ימות השנה מנין, ווי ווייס איך א גאנץ יאר, יעדן טאג האט מען דאך געמאכט דעם קטורת צוויי מאל, איינמאל אינדערפרי איינמאל נאכמיטאג, ווי ווייס איך אז יעדן טאג האב איך געדארפט אריינלייגן דעם מעלה עשן, תלמוד לומר וכסה, זאגט מיר די תורה א דאפעלטע לשון, כי בענן, איינמאל. א גאנץ יאר אויכעט, ווי ווייסטו? וכסה ענן הקטורת. און דאס איז דא די דאפעלטע לשון צו זאגן, נישט נאר יום כיפור לייגט מען אריין די מעלה עשן, נאר א גאנץ יאר לייגט מען אריין די מעלה עשן אויכעט. רב אשי געבט א דריטן תירוץ, רב אשי אמר חד למצוה וחד לעכב. מען זעט אסאך מאל ביי קדשים, די תורה זאגט אונז א דין, אבער איך וואלט פארשטאנען, דאס איז א לכתחילה'דיגע דין, דאס הייסט די תורה וויל דיר זאגן די מצוה מן המובחר אז דו טוסט אזוי, אז דו האסט נישט געטון אזוי, איז נישט מעכב. זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן, איך חזר עס איבער פאר דיך צו זאגן, דאס איז מעכב, מאך זיכער דו לייגסט עס אריין. פאר דעם זאג איך דיר אזוי, חד למצוה, וואלט געמיינט okay כ'מוז עס מאכן אלס מצוה דאס איז די בעסטע וועג, מוז איך אריינלייגן מעלה עשן? ניין. חזר עס דיך איבער זאלסטו וויסן, וכסה ענן הקטורת. ניין זאלסטו וויסן, ס'איז לעכב, דו מוזט עס יא גיין מאכן. און דאס איז די דאפלטע לשון. און מ'רעדט שוין וועגן דעם, פארוואס דארף איך דאס האבן? דאס איז שוין א עקסטערע שמועס צו מ'רעדט פון יום כיפור, מ'רעדט פון א גאנץ יאר, דאס איז א עקסטערע שמועס וואס תוספות רעדט פון דעם, אנדערע מפרשים רעדן אויך פון דעם. רבא אמר, רבא געבט נאך א תירוץ, און ער זאגט אזוי, חד לעונש וחד לאזהרה. דו האסט מיר דא געפרעגט א שאלה, פארוואס דארף איך האבן דאפלטע לשונות אין די פסוקים, תורה דארף מען צוויי מאל זאגן, מעלה עשן מוזט אריינלייגן אינעווייניג אין דעם קטורת. האט מען שוין געהאט דריי תירוצים ביז אהער, קומט רבא מיט א פערדן תירוץ, און ער זאגט אזוי, די תורה זאגט אונז כי בענן אראה על הכפורת, דער פסוק רעדט זיך און זאגט מיר די תורה ס'מוז זיין א ענן, מאך זיכער דו לייגסט אריין מעלה עשן. וכסה ענן הקטורת, דאס איז נישט קיין לימוד אז מען דארף אריין לייגן דארטן מעלה עשן. דער פסוק גייט צוזאמען מיטן סוף פסוק, וכסה ענן הקטורת את הכפורת, אשר על העדות ולא ימות, וויל די תורה דיר זאגן זאלסטו וויסן, איך האב דיר געווארנט, כי בענן אראה על הכפורת, איך האב דיר געווארנט לייג אריין מעלה עשן, אויב לייגסטו נישט אריין די מעלה עשן, דעמאלס זאלסטו וויסן קומט דיך מיתה. און פון ווי ווייס איך אז ס'קומט זיך די מיתה אויף דעם? וכסה ענן הקטורת את הכפורת, אשר על העדות ולא ימות, איך לייג דאס צוזאמען, און די תורה וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן, פארן פארפעלן, פארן נישט אריינלייגן דארטן די מעלה עשן, עט דיר קומען מיתה. פאר דעם האב איך נאר איין פסוק, איין פסוק זאגט מיר חד לעונש, די סוף פונעם פסוק זאגט דיר זאלסטו וויסן דיין עונש אז דו עסט נישט אריינלייגן, עט זיין חיוב מיתה, וחד לאזהרה, די פסוק כי בענן אראה, די פסוק זאגט מיר נאר א אזהרה, איך ווארן דיך, מאך זיכער דו לייגסט עס אריין, עסט נישט אריינלייגן ביסטו עובר אויף לא תעשה. די צווייטע פסוק די סוף פונעם פסוק, דאס זאגט דיר ניין זאלסטו וויסן, די מיתה עסטו באקומען, דאס וועט זיין דיין עונש. דתניא אונז האבן טאקע אזוי געלערנט, רב אלעזר אומר רב אלעזר זאגט ולא ימות עונש, כי בענן אראה אזהרה. לאמיר אנקוקן די פסוקים, אונז האבן דא ביידע פסוקים, פסוק ב' כי בענן אראה על הכפורת, דאס איז דיין אזהרה, איך ווארן דיך אן מאך זיכער פארגעס נישט אריינצולייגן. די סוף פונעם פסוק אנדערן פסוק, וכסה ענן הקטורת את הכפורת, אשר על העדות ולא ימות, דאס זאגט דיך אז דו האסט עס נישט אריינגעלייגט, דעמאלס זאלסטו וויסן דיין חיוב איז חיוב מיתה. איז די גמרא גייט יעצט ווייטער, און די גמרא גייט יעצט דרש'ן די צוויי פסוקים. ווי מיר ווייסן נדב און אביהוא זיי האבן מקריב געווען דעם קטורת אינעווייניג לפני ולפנים, דאס איז געווען ראש חודש ניסן דעם צווייטע יאר נאך אידן קומען ארויס פון מצרים, און זענען געשטארבן נאכדעם. איז די גמרא האט א קלער אפשר איין מינוט, וואס איז דא די סיבה פון זיי זענען געשטארבן? אפשר די סיבה ווייל זיי האבן פארגעסן אריינצולייגן די מעלה עשן. און אז דו לייגסט נישט אריין מעלה עשן קומט דאך די מיתה אויף דעם. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן, אויב ווילסטו מיר אזוי מסביר זיין אז דאס איז די סיבה פון זייער מיתה, מוז זיין אז די ביידע פסוקים, די ווארנונג און די שטראף, איז געזאגט געווארן פאר דעם, און זיי האבן נישט געפאלגט, זענען זיי געשטארבן. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן, יכול יהיו שניהם אמורים קודם מיתת בני אהרן, אפשר די ביידע פסוקים זענען געזאגט געווארן פאר די מיתת בני אהרן, זיי האבן נישט געפאלגט, איז זיי געקומען די מיתה. וואלסט אריינגעלייגט דארט אין אינעווייניג די מעלה עשן ביסטו okay, האסט נישט אריינגעלייגט, פיין קומט זיך דיר די מיתה. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין דאס קען נישט זיין. ווייל א פסוק פאר פסוק ב' הייסט פסוק א' שטייט דארטן אחרי מות שני בני אהרן אז די גאנצע פרשה איז אלעס געזאגט געווארן נאכדעם וואס די קינדער פון אהרן זענען שוין געשטארבן. און פאר דעם וועל איך דיר זאגן, ווען זיי זענען געשטארבן האבן זיי נאכנישט געהאט די אזהרה, האבן זיי נאכנישט געהאט דעם עונש, ווייל אלעס שטייט אחרי מות שני בני אהרן. און אויב אזוי קען נישט זיין דאס איז געווען די סיבה פארוואס זיי זענען געשטארבן. נאר די גמרא זאגט איין מינוט, יכול יהיו שניהם אמורים אחר מיתת שני בני אהרן. לכאורה, פסוק א' זאגט אונז דאך אז דאס איז געזאגט געווארן אחרי מות שני בני אהרן, אויב אזוי לכאורה באציט זיך דאס סיי אויפן אזהרה, אז מען האט אים אנגעווארנט, מאך זיכער לייג אריין און אויך דער עונש, מאך זיכער אז דו לייגסט נישט אריין זאלסטו וויסן וואס גייט געשען מיט דיך, אז דאס איז אלעס געזאגט געווארן נאכדעם וואס זיי זענען שוין געשטארבן, ווייל פסוק א' זאגט אונז דאך, וידבר ה' אל משה, אחרי מות שני בני אהרן בקרבתם לפני ה' וימותו. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, תלמוד לומר כי בענן אראה על הכפורת. פסוק ב' זאגט אונז כי בענן אראה על הכפורת, און פון דעם זע איך אז די אזהרה צו מאכן זיכער דו זאלסט אריינלייגן, דאס איז שוין געזאגט געווארן פאר זיי זענען געשטארבן. איי די פסוק פארדעם שטייט דאך אחרי מות שני בני אהרן, אין מוקדם ומאוחר בתורה. אבער זאלסטו וויסן וויבאלד די תורה נוצט זיך מיט א לשון כי בענן אראה על הכפורת, ווייס איך אז די פסוק, די אזהרה, מאך זיכער דו לייגסט אריין מעלה עשן, דאס איז געזאגט געווארן פאר זיי זענען געשטארבן. דאך פרעגט די גמרא הא כיצד אזהרה קודם מיתה, הא כיצד נאר וואס, אזהרה קודם מיתה, די אזהרה איז געווען קודם מיתה, ועונש אחר מיתה, די פסוק וואס זאגט אונז וואס די עונש גייט זיין, דאס איז געשען לאחר מיתה. נאר פרעגט די גמרא מאי תלמודא, וויאזוי זע איך דאס פון דעם פסוק? דאס הייסט דו זאגסט מיר אזוי, די פסוק פון אזהרה, דאס איז געזאגט געווארן פאר זיי זענען געשטארבן, די פסוק פון עונש, דאס איז געזאגט געווארן נאכדעם וואס זיי זענען געשטארבן, דאס הייסט זיי זענען זיכער נישט געשטארבן ווייל זיי האבן נישט אריינגעלייגט מעלה עשן, ווייל ווען זיי האבן נאך געלעבט האט מען נאר געווארנט אז מען מוז אריינלייגן מעלה עשן, אבער צו זאגן אז דו גייסט באקומען מיתה, דאס האט מען נאר געמאכט נאכדעם. און מ'וועט שוין זען פארוואס טאקע זיי זענען יא געשטארבן. אבער פרעגט די גמרא, דו זאגסט מיר ווי פון די ווערטער כי בענן אראה על הכפורת זע איך אז דער פסוק איז געזאגט געווארן פאר זייער מיתה, מאי תלמודא, פון ווי ווייסטו דאס? אמר רבא, אמר קרא כי בענן אראה ועדיין לא נראה. זאגט רבא א פשוט'ן תירוץ, אז דו קוקסט אן פסוק ב', פסוק ב' ענדיגט זיך כי בענן אראה על הכפורת, אראה מיינט לשון עתיד, איך גיי מיך באווייזן אויפן כפורת זאגט דער אייבערשטער. יעצט ווען זיי זענען שוין געשטארבן, איז שוין געווען דארטן השראת השכינה. דאס הייסט פסוק ב' רעדט אויפן עתיד און דער אייבערשטער זאגט, מען גייט בויען א משכן, און דעמאלס ואל יבוא, די אהרן הכהן זאל נישט אריינקומען בכל עת אל הקודש. נאר וואס, כי בענן אראה על הכפורת, ווייל איך וועל מיך באווייזן דארטן מיט א ענן. דאס הייסט דער אייבערשטער זאגט אין די future וועל איך מיך באווייזן דארטן. אבער ווען נדב און אביהוא זענען שוין געשטארבן, איז שוין געווען א השראת השכינה אויפן מקדש. איז שוין געווען אויפן משכן דארטן א השראת השכינה. און אויב אזוי אוודאי דער פסוק באציט זיך פון פארדעם, און די תורה זאגט אונז יא ס'עט זיין א צייט, ס'עט קומען די צייט די משכן עט זיין געענדיגט, מ'וועט מאכן די חנוכת הבית, עט זיין דארטן השראת השכינה, און איך וועל מיך באווייזן דארטן, איז מוז זיין דער פסוק געזאגט געווארן פאר זייער מיתה, שפעטער טאקע געווען השראת השכינה, זיי זענען אריין געגאנגען, אבער די עונש, אז זאלסט וויסן, וכסה ענן הקטורת את הכפורת, אשר על העדות ולא ימות, פון דעם האבן זיי נאכנישט געוואוסט צו זאגן. הייסט מיר פרעגן ואלא מאי טעמא ענוש, פארוואס טאקע אויב אזוי זענען זיי געווארן געשטראפט, אויב די אזהרה איז שוין געווען, אבער די עונש איז נאכנישט געווען, פארוואס טאקע זענען זיי געווארן געשטראפט? זאגט די גמרא כדתניא רבי אלעזר אומר, לא מתו בני אהרן אלא על שהורו הלכה בפני משה רבן, זיי האבן גע'פסק'נט פאר זייער רבי משה רבינו, מאי דרוש וואס האבן זיי גע'דרש'נט, ונתנו בני אהרן הכהן אש על המזבח, און אויף דעם זאגט ער, אף על פי שהאש יורדת מן השמים, האבן זיי געזאגט כאטשיג וואס מיר ווייסן, ס'איז דאך אראפגעקומען א אש יורדת מן השמים, נאך אלץ מצוה להביא מן ההדיוט. האבן זיי געברענגט זייער קטורת, און זיי האבן צוגעלייגט זייער אייגענע פייער, און בעצם זענען זיי געווען גערעכט, דאס איז טאקע די וועג וואס מען דארף עס טון, נאר זיי וואלטן געדארפט פרעגן משה רבינו, איז די הלכה טאקע אזוי גע'פסק'נט? מיר זענען אליינס געגאנגען פסק'נען בפני משה רבן, דאס איז געווען א עוולה, און פאר דעם די פייער וואס זיי האבן דא געברענגט איז נישט געווארן גע'פסק'נט דורך משה נאר דורך זיי, אויף דעם קוק איך אן די פייער ווי אש זרה, קומסט אריין מיט א אש זרה לפני ולפנים, אויב אזוי קומט זיך די מיתה. און דאס איז איינע פון די סיבות, ווי אנדערע זאגן ס'דא אנדערע סיבות, אבער ניין דאס איז די גמרא וויל די גמרא זאגן דא אז וואס, די אש וואס זיי האבן צוגעלייגט, וויבאלד זיי האבן גע'פסק'נט פאר משה רבינו זייער רבי, איז דאס געווארן א אש זרה, און פאר דעם איז זיי געקומען די מיתה. זאגט די גמרא ווייטער, געשטאנען די משנה, יצא ובא לו דרך כניסתו, כהן גדול, ער געענדיגט די מעשה הקטורת אינעווייניג קדשי קדשים, גייט ער צוריק ארויס די זעלבע וועג וואס ער איז אריינגעקומען. אויף דעם פרעגט די גמרא מנא הני מילי, פון ווי ווייס איך דאס? זאגט די גמרא אמר שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן, אמר קרא די פסוק זאגט אונז, ויבא שלמה לבמה אשר בגבעון ירושלים. שלמה המלך לאזט זיך ארויס פון ירושלים און ער גייט אראפ צו גבעון, דארטן איז געווען א גרויסע במה, נאר די לשון הפסוק איז, ויבא שלמה לבמה אשר בגבעון ירושלים. וואס פאר שייכות האבן די צוויי זאכן? גבעון מיט ירושלים זענען צוויי פארשידענע פלעצער. און וואס הייסט בגבעון ירושלים? וכי מה ענין גבעון אצל ירושלים? וואס איז די שייכות? אלא מקיש יציאתו מגבעון לירושלים לביאתו מירושלים לגבעון. איך בין מקיש די וועג וואס ער לאזט זיך ארויס פון זיך אינדערהיים צו גבעון, און די וועג צוריק פון גבעון צוריק צו ירושלים. מה ביאתו מירושלים לגבעון, פניו כלפי במה. אזוי ווען ער גייט צו די במה, ער גייט פון ירושלים אראפ צו גבעון, זיין פנים איז געווען כלפי די במה, ער איז געגאנגען אקעגן דעם, כדרך ביאתו. אנדערע זענען דאס נישט גורס, 'cause דאס איז די וועג וואס מען גייט נארמאל, אף יציאתו מגבעון לירושלים פניו כלפי במה כדרך ביאתו, אזוי אויך אויפן וועג צוריק שלמה המלך, זיין פנים, אפילו ער גייט צוריק ארויף צו ירושלים, זיין פנים איז נאך אלץ צו די במה. וכן כהנים בעבודתן, אזוי אויך די כהנים, ווען זיי האבן געמאכט זייער עבודה ווען מען גייט אוועק, דארף מען צוריקוועגס גיין, ולוויים בדוכנם, די לוויים וואס זענען געווען אויפן דוכן, ווייטער און זיי האבן געענדיגט גייען זיי צוריק, איז אויך צוריקוועגס, וישראל במעמדם, די אידן וואס שטייען דארט ביים קרבן תמיד, ווי מען האט שוין עטליכע מאל גערעדט, אז ס'איז אייביג געווען א חלק פון כלל ישראל עטליכע זענען געווען דארט און געשטאנען אויפן קרבן, איז ווייטער די זעלבע זאך, כשהן נפטרין, לא היו מחזירין פניהם והולכין. דרייט מען זיך נישט אויס און פשוט מען גייט יעצט ארויס, אלא מצדדין פניהם והולכין, זיי גייען אביסל זייטוועגס, ס'הייסט נאך אלץ מען קוקט ווי מען גייט, אבער מיטן פנים ווייטער כלפי די שכינה והולכין אזוי גייען זיי ארויס. וכן תלמיד הנפטר מרבו, אזוי אויך א תלמיד וואס גייט אוועק פון זיין רבי, לא יחזיר פניו וילך, זאל זיך נישט פשוט אויסדרייען און אוועק גיין, אלא מצדד פניו והולך, זייטיגסוועגס, ס'הייסט ער דארף קוקן ווי ער גייט, גייט ער צוריקוועגס, אבער זיין פנים איז נאך אלץ צו זיין רבי. כי הא דרבי אלעזר, כד הוה מפטר מיניה דרבי יוחנן. רבי אלעזר וואס איז געווען דער תלמיד פון רבי יוחנן, כד הוה בעי רבי יוחנן לסגויי, ווען רבי יוחנן זיין רבי איז אוועק געגאנגען, הוה גחין כועי רבי אלעזר אדוכתיה, רבי אלעזר שטייט און ער בייגט זיך מיט אזא הכנעה פאר זיין רבי, עד דהוה מיחזי רבי יוחנן מיניה, ביז רבי יוחנן איז שוין גענוג ווייט אוועק געגאנגען, וואס ער האט מער נישט געזען. דאס הייסט ווילאנג ער האט נאך געהאט א בליק אויף זיין רעבן איז ער געשטאנען באימה און ביראה פאר אים מיט אזא הכנעה מיט זיך אראפגעבויגן, בלייבט אויף זיין פלאץ שטיין ביז זיין רבי רבי יוחנן גייט אוועק און ער זעהט אים מער נישט. און אויך פארקערט כד הוה בעי רבי אלעזר לסגויי ווען רבי אלעזר דער תלמיד איז אוועק געגאנגען הוה קאזיל לאחורי גייט ער צוריקוועגס עד דמחזי מיניה דרבי יוחנן ביז ער קען שוין מער נישט זעהן זיין רבי רבי יוחנן. רבא כד הוה מפטר מיניה דרב יוסף, רבא, ווען ער איז אוועק געגאנגען פון רב יוסף, איז געווען באקאנט רב יוסף איז דאך געווען א בלינדער, ער האט נישט געקענט זען, אבער נאך אלץ הוה אזיל לאחורי איז געגאנגען צוריק וועגס, עד דמנפקן, עד דמנגפן כרעיה, ביז ער האט זיך געבראסט זיינע פיס, הייסט ער האט זיך וויי געמאכט זיינע פיס, ומסוותן אתכיפתא דבי רב יוסף דמא, און פון די bruise וואס ער האט געהאט, איז די ערד דארטן וואס איז נאר געווען דארטן איז שמוציג געווארן פון זיין בלוט. דאס הייסט אזא יראת הכבוד האט ער געהאט פון זיין רעבן, כאטש וואס זיין רבי האט נישט געזען, האט ער זיך נישט אויסגעדרייט, ער איז פשוט צוריקוועגס געגאנגען, און אפילו זיך אריינגעהאקט אין זאכן, אבער ווילאנג ער זאל האבן זיין פנים צו זיין רעבן, און אפילו זיין רבי זעט אים בכלל נישט. אמרי ליה לרב יוסף, הכי עביד רבא, האט מען איבערגעזאגט פאר רב יוסף, דאס איז די וועג ווי דיין תלמיד רבא פירט זיך אויף, קוק וואס פאר יראת הכבוד ער האט פאר דיך, קוק ווי ער איז דיך מחשיב, קוק וואס וואס פאר ווי ער קוקט אן תורה, ווי ער איז דאס מחשיב פון זיינע אויגן. אמר ליה האט רב יוסף אים געוואונטשן האט אים געזאגט, יהא רעוא זאל זיין די רצון פון באשעפער, דתרים רישך אכולא קרא, אז דו זאלסט ווערן דער ראש ישיבה, ס'הייסט דו זאלסט ווערן דער ראש העיר דא, דו זאלסט דא איבערנעמען דעם כבוד הטוב וואס דו האסט דא displayed, דאס מיט דעם זאלסטו זוכה זיין אז דו זאלסט ווערן רישך אכולא קרא. און רבי חננאל טייטשט אז מען זאל פסק'נען די הלכה אייביג אזוי ווי רבא. די יראת הכבוד דו האסט דא געוויזן, יהא רעוא זאל זיין די רצון אז מען זאל אייביג פסק'נען אזוי ווי דיך.